Rebenê vê sibekê dilek dîne Tu yê neçê pêşiya sevê tarişê ji mala Faro gaza zenga çemê Qubarînê nevegerînê û mala Faro malekê ji berê de dibe lawo divencîne و دربکی بده بجنو بالا سلیمانه مستیلو ابراهیم محمود خوش میرانه و قرر دایه دایه رل دایه. سلیمانو لاو شرک چبو گازا زنگو گازا کله من دی جنپیای مالا فارو ایلا دیرانه خبر دابو تفدرا شره دبن دربکه دانه بجنو بالا سلیمانه مستیلاو ابراهیم محمود برنداره ویله دایه وله دایه دایه له دایه لا دایه له دایه له دایه لا دایه. ساعت خوش. ساقی ماموسته. بله برنامه آزاد زرین دست پیدا که هفته یک نو برنامه یک نو میوان یک نو ام لهم برونه ام نهال اله نه حواله جوان دنگ بیجک جوان دنگ بیجک جن و دنگ یک خوش دنگ یک ام بیجن زلال لهم بروه ام نه هفره میوان خو ناس بکن همون آقای برنامه خوشی به شکلی به دنگ خوش سر بردام بکن جرک دیم بیجن هم بخیراتن برنامه ما تجيب خیراتی. ساوی ماموسته سپاس کم. ام هناك تناس بکن تخاف دي ناس اس ناوم گلجان ج ال حمه ج گنده تموق دیا سه زار کامه. خدا بهلش. ساوی ماموسته. روشته چه چند بیجن دنگ بیجی و دایکا سه زاروکا و تمنیک مثلا جوان ده هناك زحمتي و بجم هنا انا. زحمتي وی بله ماموسته یعنی مال مالتم اكو درس خود بینم. işte سال که از درس بینم. بله. درس دنگ بیجی نه سام بیجی. بله درس دنگ بیجی ماموسته پرورده دو سال گز بینم. بله. و سال چه خوش دیچه؟ ام ببینم بری سال کجی یعنی لیگرینا ته دنگ بیجی سر دنگ سران دنگ بیجی خواندن هبو آن ام ببینم سال. بله ماموسته من مال دخوندم من دنگ خو فرق کردم گوز به اشتی کم سر دنگ خو. آره اما دنگ راستش مثلا از بیجم یعنی گرک برنامه هم چند خو دنگ بیجی جن کمن. لبره ام ببینم ایرو اله نوانده چند هنر بهاره یک کوگیره دای چند هنر مزوپوتامیای. انا شو نه هون خباتين مالا دنگ بيجا خباتين دنگ بيجا ماشي. بله ماموسته خبات دنگ بيجا. سال اگه مثلا توجي توليفي خباتي. بله ماموسته بو سال کس خباتي. خباتي و چه چن خباتي ما باشن ام سه چهار هوالن چهار جنن ما دست بگیریه. باش دچن خوشن. گلم پری مثلا بجن يعني علاقه كل همبري و چوانه هناك مثلا تتکارش مرا بجن. يعني دما هون درونين چهار جن هون دنگ بيجي دسترين نێرینێک چەوە لە هەمبەری ئاوات بە؟ نێرینێن چەوە نێرینێن کێون وەختên ژیانە کێون تێ خەیالên me gundê me tên xeyalê me xweşiya çiyayê me tiştê kevin tên bîra me tiştê çêbûne em di van strana da tînin ziman xweş e gelek yani. Yani tu bi keyfa te cih e, ne wisa tu Gelek. Wê Ez pêş hêstên xwe pêş dikarî. ketibûma belê ez ji bo wî dixwazim gelek pêş bikevim, gelek stranê kevin hîn bibim. Em li ser vî xebat dikin. Mesela em gelemperî em bijin stranên kan ji kilamên berê tu guhdar dikî, bi kîjan dengbêja tu guhdar dikî ji bo tu hîn bibî kilamên wa. Yanî dengbêjên ku bala te dikişîne tu dixwazî kilamê wa hîn bibî kîjan dengbêj in? Dengbêjek bala min dikişîne yek jê Şakiro ye. Şakiro. Gelek dengê wî bi min xweş e. Stranê wî gelek xweş in. Ew ez li wê guhdarî dikim gelek. Belê. Enê ham vê tiştê bijin. Em niha kelecana te dibînin hinek heyecan Gelek heyecana me mamoste. Gelek e lê em bijim mirov karek bike divê kelecan her tim mirov re hebe. Tişta Xweşiya wî ew e. Xweşiya wî wê kelecaniya wî ye. Ji bona wê jî ew kelecanî jî ez dibînim xweşiya vî karî ye. Belê mamoste. Du sal çêbû em em bi sezona duyemîn em bername diçin. Yanî bi me re jî heman hêst heye. Ji xwe ew hêst wê winda nebe. Ew hêst winda bibe hinek em ê lawaz bibîn. Na hêcan. Vê ew kelecan her tim rû re hebe. Belê em kilamek dî guhdar bikî bila kelecan hinek dî sist bibe em wisa bêjin. Dibe mamoste min. Kîjan tişt me re niha bixwînî? Hakuro mermere. Hakuro mermere. Hakuro mermere lo, hakuro mermere, Hakuro mermere lo, kani mermere, te da de gere lo, mari ser zere, te da de gere lo, mari ser zere. Kerisime keçika lo, kerisime keçika, kerisime keçika lo, kelu kemere. Hakuro têtûne lo şewtî têtûne Hakuro têtûne lo şewtî têtûne Tê da de gere lo marî sercûne Tê da de gere lo marî sercûne Kêrsime kala lo kêrsime kala Kêrsime kala lo kêsu kembere. Hakuro saçaxe lo wî kuro saçaxe Hakuro saçaxe lo wî kuro saçaxe Tê da de gere lo marî qaçaxe Tê da de gere lo marî qaçaxe Kêrsime xorta lo kêrsime xorta Kêrsime xorta lo kêlu peçaxe Hakuro mermere lo wî kuro mermere Hakuro mermere lo kanî mermere Hakuro mermere lo wî kuro mermere Hakuro mermere lo kanî mermere. Saet xweş. Spas mamoste. Ev kilam dengê Radyo Erîvanê ez ne şaş bim bi gelemperî hatiye gotin. We ji kê bîstiye mesela ev kilama he Hakuro mermere? Mamoste me ji mala dengbêjan van Hîn vê derê hîn bûn van kilama. Belê, em van strana li vir hîn bûn. Lê ez ku ne şaş bim Radyo Erîvanê dema dihat gotin wê çaxê ev kilam li wê derê dihat gotin. Ji xwe ev em bijin wek arşîva Radyo Erîvan hat tomarkirin. Niha gelek hunermendên ku Kurd, dengbêjên Kurd hinek jê feyde jê distînin. Yanî xebata gelek pîroz e serkeftî ye. Bi dengê we de jî bi rastî jî kilam bi gelek xweş tê xwendin. Ez dizanim norm hûn bi gelemperî we kom dixwînin vê kilamê ne wisa? Hûn kom bi hev re rûnê dixwînin. Me jî xwestinek em wek kom li we bistînin û bi hev re vê ahenga dengê we hemiya jî xweştir bibihîsin. Lê belê hinek hem derfet hem jî formata bernameyê hinek em dixwazin dengbêjên xwe yeka yek bidin naskirin. Ji bona wê jî me wisa got em yek yek bistînin. Bernameyê xweş diçe ez dibêjim. Baş e, zaf xweş e, gelek xweş e. Ew kelecanî piçek sist bû. Heyecan heye mamoste. Heye ne ne piçek sist divê. Diyar dibe. Wek dîtirek te got ez dayika sê zarokan e. Belê. Yanî jiyanek piçek hinek zehmet e. Bizim zarok taybetî mezinê we çend salê ne mesela? Mezinê min 15 salî ye. Pir baş dixuyê. Pirsan hatî nîşandan. Belê mamoste mezinê min 15 salî. Zor e dayikbûn zor e. Em li malê xebatê me ne em têne virê zehmetî em gelek dikişînin. Belê. Yanî. Yanî belkî em bijin aliyê malbatê de nêrînek çawa heye malbata te bi xwe de mesela bijin nêrînek erênî neyînî çawa derdikeve holê? Bi rastî hinek astengî hene di aliyê belê mamoste ji ber. Yanî em bijin çanda kurdî ev xwe çandek kevnar. Kilamên tên xwendin bi gelemperî devê jinê hatine gotin. Gelek kilam jî devê jinê hatine çêkirin. Lê belê niha civaka me hinek jî ew hinek qalib bêjin ya neşkandine. Neşkandine Yani mesela dema jinek derdikeve dengbêjî dixwîne çavek piçek wek neyînî an jî bi şermî fetkiyê. Erê. Em bibêjin gelek berova jî vê be. Astenga me jî ew e mamoste. Derket dengbêjiyek xwend ew bawerî bi xwe de ava kir dive kesên malbata wê derdora wê divê asta şanaziyê keyfxweşiyê quwetê jê bigire hê jî bidiye. Yanî wisa çêbe em bibêjin îro Ev astengiya ku li hemberî dengbêjên jin wê gelek alî de ji holê rabe. Rast e mamoste yanî astenga me jî ew e malbat dest dest nade piçik zorî em jî zehmetî zehmetî wî jî hene erê rast e. Yani em hêvî dikin ev zehmetî ji holê rabin. Yani hinek dîtir Hêviya me ye jî mamoste. jî çêbe. Ev bi keda we çêdibe. Mesela bijin niha hatina we li vê derê wek jinê dengbêj hûn li hevdu kom dibin, hinek xebat pêş têxin. Kesên derdorê dema va xebatên we, pêşketinên hewe dibînin, hinek bi nava civakê de jî hinek rewşa didê guhertin nava xwe de. Belê, rast e. Yanî bandora wê gelek heye. Ji bona wê jî berpirsyariyeke gelek mezin ser milê we ye. Zaf mamoste Yanî gelek. tenê em bibêjin ne hûn tenê ne. Yanî divê ev tişte bê zanîn. Yanî vê derê jin e, dengbêjî dixwînin lê belê tişta ku îro tê şikandin Ne tenê jinek tenê bi kesayeta xwe de vêşdikêne. Asta qalibên ku hatîn rûniştandin an jî bi zorî li civakê hatîn qebûlkirin hinek ew qalib jî tên şikandin. Ji bona wê jî ev serkeftine gelek mezin e, keyfxweşiyek gelek mezin e. Em hêvî dikin tu vê berdewam bikîn. Yanî tu jî hevalên ku vê derê vê xebatê dimeşînin jî hemû jî berdewam bikin. Em bêjin fikrek çawa derket pêş te got ez jî biçim li mala dengbêja Ez vî xebatî pêş bêxim. Yanî bi kîjan hêst, bi kîjan em bijîn quwet an jî hêstmendiyek çawa bi te re ava bû te berê xwe da vê derê? Mamoste me nava malbatê de şevbêrka çêdikir ji xwe re em nava me de hebû. Yanî min didît min bi dengê xwe bawer bû min got ez ji xwe re vê rêyê hildim ka çawa dibe. Min dest pê kir gelek xweş diçe. Ez bawer im ez berdewam jî bikim. Hinek astengê me hene em ji aliyê malbatê ve em dibêjin. Rast e. Yanî zehmetî hene ama bi hinek hevdan xwesteka we yê gelek tişta bişkêne. Xwesteka min rast e mamoste min wê. Peki nêva malbatê xwe de jî dengbêj hene gelo yê dengbêjî distrayîn? Dengbêjî yanî malbatê de bavê min digot ji bavê xwe dengê min bavê min dibên çûye. Bavê min gelek xweş dibêje li bavê xwe guhdarî dikirim. Belê belê. Hinek stranê wî. Yanî bavê te jî em bêjin kilamên wî xwe digotin, wî xwe çêkirî jî hebûn gelo an? Ew jî piçûkaya xwe zaro bû guhdarî kiriye dengbêja pê re hatine heta vî wextê me jî jê guhdarî dikir. Xweşa me jî diçû yanî wextê çîroka ji me re digot bavê min gelek çîroka digot. Çîrok jî dizanî. Dengbêjî digot. Rastiyê wê xwesteka min ji bavê min dihat. Rast e. Wextê bavê min digot wan tiştê kevin di wan strana de digot xweşa min diçû min digot bila hûn dane be. Pir baş e. Min ji ber wî xwe da vî çandê vî mala dengbêja min dixwestim zû da dixwestim tine bû cî tine bû. Hinek ew bijî derfet kêm bûn ama îro te derfetek dî te got ez vê derfetî jî destê xwe dernexim. Ez bi kar bînim te gelek baş kiriye. Em herin kilamek dî. Her. Gelo bavê ferxo îro dora vê wê. Lêvyata Sûriyê vegeriyaye Elo min ya mala lêvyata segava destê min e Aylo aylo li min rebenê Rebenê min ê xwe berdabû Elo serkaniyê wê Aylo aylo li min rebenê Min ê vala xwe dayê qîz û bûkê gundê me temamê Elo te vatine Ez ê dikim nakim dora avê nadine min e. Min ê digo bile tase gava kaniyê bixwe serê min û heftê bavê min e. Aylo aylo li me re bene. Gelo bavê berxwe îro dunya ewre wê Elo nabisayê wê Haylo elo li me re benê Nizam çimal min û bavê berxwe siwarê gêjo nabe Elo bilindayê Aylo elo li me re benê Çawa derketiye taqîbata bavê Ferxo eskerê Sirtê tabûra Diyarbekir elo elo bi sê alayê Aylo elo li me re benê Emay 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 Eman emay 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 Aylo aylo ey firaro. Saet xweş. Gelek sax bî mamoste. Bavê Fexî li şêweya te gotî cuda bî. Mesela em bijin min gelek derên cuda guhdar kiriye. Ew hinek em bijin gotinên wê çiqas gelek dera eynî jî be lê meqam hinek cudatir bû. Meqamê te xwendî cuda bû. Ev meqam mesela bi te ji kî hîn bû? Kîjan meqam yanî bandor ser te kir ev ji bo vê kelamê te? Meqam ji Delîl Dîlanar guhdarî kir. Hozan Aydin jî digot min lê jî guhdarî kir. Min ji wan. Hinek jî bandora wa hunermenda hinek ser ve çêbû. Ev mamoste min ji wan hîn bûm wan strana. Lê gelemperî min tiştek wisa ferq kir ez bibêjim. Yani ez nizan te çiqas şopandiye neşopandiye. Bi gelemperî em bêjin aliyê Kurdên me yên Rûsya diman an jî em bêjin yê Ermenistanê diman li wê qadê diman em wisa pênase bikin. Carê Kurdistana Sor jê re dihat gotin. Berê wisa pênase dikirin. Şêweya dengê te em bêjin vexwendina te gelek ser wa herêma ve diçe. Rast e mamoste. Yani îro ez dibêjim tu seyrê bikî gelek ew dengbêjên jinên berê ku kilam gotîn meqam û vegotin gelek ser wa ve diçe. Yani em bêjin rengek cuda ye. Divê ev vê cudabûyînê hinek biparêzîn. Yani taybetmendiyê xweş ev taybetmendî bê parastinê wê gelek baş be. Tiştê destê min tê mamoste ez dikim. Ji ber hûn danê be. Dikim baştir jî çêbe. Wek dî em bibêjin li niha li Batmanê Êlihê hûn dirûnê ne wisa? Belê em li Êlihê. Xebatên xwe yê dengbêjî jî vê derê hûn din meşandin. Wek em 4-5 kes heval 4-5 kes em dixwazin gelek hevalê me jin çêbibin ji ber ku Em dixwazin ê bangawaziya te bînin ziman Em dixwazin mamoste ji ber pêşiya me vebe grûbê me mezin bibin em pêş bikevin. Çiqas jin werin tevlî bibin ew qasê me pêş bikevin. Belê. Ew qasê me pêşiya xwe vekin. Yani ji bo hinek dîtirek ev xebat hem berfireh bibe hem hinek wek te anî ziman ew astengî jî pêşiya we rabin. Rast e mamoste. Divê hem xwedî derketin çêbe û taybetî em bibêjin îro yanî derek wek Elihê şina çar kes bila îro. 15 bila 20 bila sih dengbêjê jin vê derê bin ne wisa? Gelek rast e mamoste. Ne tenê dengbêjê jin, dengbêjê mêr jî yanî heman awayî dikarin vî xebatî bidin meşandin lê taybetî ji bo em bibêjin çanda kurdî de me gotiya dengê jina taybetî Gelek kêm in kêm mamoste. e, kêm hatiye hêliştin. Em hinek wisa jî pênase bikin. Gelek hevalên me jin hene dengê wan gelek xweş in ji ber astengê wan hene. Astengiyan nikarin. Nikarin. Yanî ev astengî hinek bi saya we ji holê rabe ez wê baweriyê de me. Em jî vê baweriyê ne yanî. Bangawaziya we jî bila biçê we yanî hemî kesên ku me temaşe dikin. Em dixwazin jinê me werin mala dengbêja tevlî me bibin, em bi hev re mezin bibin, dengê me bilind bibe, pêşiya me vebibe belê mamoste. Em vî dixwazin. Em bi bangawaziya xwe te bi xwe wanî ziman. Em alîkarê wê bangawaziyê ne, em hêvî dikin ev bangawazî bigihê cihê xwe. Kesên ku îro me temaşe dikin ew jî yanî ev gotinên te, hêstên te hinek ji we re bibe quwet, hinek ji we re jî bibe hêz, bi heman awayî bikaribe li kîjan cihî be bila li wî derê be, ne tenê em bijin Elîhê, li kîjan heremê, li kîjan axa Kurdistanê de jiyan bike bila li wê derê jiyan bike. Lê ev çandek qedîm divê ji neyê jibîrkirin, divê xwedîderketina wê hebe, taybetî jî bi destê jinê ev çand hîn baştir dikare were mezinkirin. Rast e mamoste. Eynî wekî zarokekî tu mezin kî bi xwe re her tiştê didiyê ev çanda me jî eynî wisa ye. Belê. Hûn danebe. Em ji zarokê xwe re, ji derdora xwe re bibêjin ji ber ku hûn danebe. Em herin te kilamek dî jî hazir kiriye. Rast e mamoste me hazir kiriye. Kîjan kilam e? Fehîma. Fehîme tamam. Belê. Bajêre xweş bajêre yar Fehîmayê Bajêre xweş bajêre ji mêrê dilmayê Singa zer ber faşkêre yar Fehîmayê Singa zer ber faşkêre ji mêrê dilmayê Ramûsa ji boy min xêre yar Fehîmayê Ramûsa ji boy min xêre ji mêrê dilmayê. Bajêre berda devî yar Fehîmayê Bajêre berda devî ji mêrê dilmayê Singa zer ber falkevî yar Fehîmayê Singa zer ber fakerî ji mêrê dilmayê. Ramûsa ji boy min hêvî yar Fehîmayê. Ramûsa ji boy min hêvî ji mêrê dilmayê. Bajêre berdal bostan yar Fehîmayê Bajêre li berdal bostan ji mêrê dilmayê. Singa zer ber Falkistan yar Fehîmayê Singa zer ber Pakistan ji mêrê dilmayê. Ramûsan 120 yar Fehîmayê Ramûsan 120 ji mêrê dilmayê. Bajêre xweş bajêre yar Fehîmayê Bajêre xweş bajêre ji mêrê dilmayê. Bajêre xweş. Reş bajêre yar Fehîmayê Bajêre xweş bajêre ji min re dilmayê. Qediya ne wisa? Qediya mamoste. Tamam. Derek em sekinî lê baş me dewam kir. Ez dibêjim vî karî de hinek jî hinek tişt xwezayî pêş dikevin ya mamoste. Yani derna wilo kêmasî derkeve jî mirov temam bike. Yanî mirov dev jê bernede. Ez dibêjim hinek têkoşîna jiyanê hemî jî wisa ye. Mesela astengî derdikevin pêşiya mirov ya. Divê dema ku astengî derket mirov hinek nesekine yan jî mirov xwe paş te nede. Divê ger pêwîstî hebe mirov hinek biçe wê derbas bike. Yanî mirov têkoşînekî xurtir bide, kêmasiya mirov şolê rake. Wisa ev piçûk carna dibe carna mezin dibe. Rast e mamoste em wisa. Em te pîroz dikin. Ji bo tevlîbûna te bername em gelek kêfxweş bûn. Gelek spas. Dengê te dinê be, dengê te her tim wisa bi awayek xurt û xweş kilamê xwe bixêre em wisa bibêjin. Em hem dawiya bername xwe ne niha. Gotinek te ya dawî, daxwazekî te yê dawî hebe em ji te guhdar bikin, em wisa bernamê biqedînin hêdî hêdî. Em spas dikin mamoste yanî bername gelek xweş bû. Bawer me jinê me tevlî bibin, pêşiya me vebe em vî dixwazin. Astengê me wene hildan. Înşallah rêya me vekirî be. Em jî dibêjin bila rêya we vekirî be, her tim rêya we azadî û xweşiyê de vekirî be. Sax bî gelek spas mamoste. Belê, bernameya Awazên Zêrîn Vê hefteyê jî gihîşt dawiya bernama xwe. Me vê hefteyê li Êlihê dengbêj Gulcan ne wisa em şaş nekin. Me anî li hember we. Dengek xweş bû bi rastî jî dengek xweş bû. Me got ji bo xwe re jî me got ew tiniya ku dengê wê hinek cuda bû divê bê parastin. Hemû dengbêjên jin jî divê xwedî vê çandê derkevin. Li Navenda Çand û Hunera ya Biharê ya ku Êlihê Niha xebatên dengbêj e, jinên dengbêj hene. Niha em bînin 4-5 hevalên jin tên vê derê perwerdeya dengbêjiyê dibînin, xebatê xwe pêş dixin. Ji bo ev xebat te he hîn geştir bibe, xweştir bibe, divê her kes xwe tevlî bike. Yanî li kîjan deverî be bila li wê derê be, divê tevlîbûn hebe. Bimînin xweşiyê de heta hefteyek dî em ê car dî li hember we bin. Kilama me ya dawî maye, em ê wê bixwînin biqedînin. Baş e? Rast e mamoste. Belê, kerem ke. Yar yarê yarê lê yar yarê yarê yar yarê yarê lê şalê şinokê. Yar yarê yarê lê yar yarê yarê yar yarê yarê lê şalê şinokê. Du car min dî bû lê hêva me waye Du car min dî bû lê hêva me waye. Du car me dî bû lê hêva me waye Du car me dî bû lê hêva me waye. Orta ezmana lê hêvê xuyaye Orta ezmana lê waye xuyaye. Orta ezmana lê hêvê xuyaye Orta ezmana lê hêvê xuyaye. Derdê min kula min keçika keyaye Derdê min kula min keçika keyaye. Derdê min kula min keçika keyaye Derdê min kula min keçika keyaye. Lê çûme pêşiya wan çêvana min ê guh guh xwe dikir. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min ekî çêbira bi meqsedê.